Are you all my personal dreams? Viewers, apni khan cha khan kha la bi lovers khan ase koile toh, ami khan te bi manu bishi morning evening hoile bi cha ami khan toh kiman bi paise hoile bi khai. Etu loi kene Dimapur bhitor te bi ekta Chai Sutta Bar koi kene, ete apni sabo pari ase, Chai Sutta Bar koi kene, cameraman ke ekbar dikhabole request kuribo, likhi kene ase. Aro etu Chai Sutta Bar toh ki ase koile toh, etu bhitor te cha khan laga tahan la speciality alag alag item te pabo, aro nohoile bi pizzas, burgers, sandwich, kiman bi ekta ami khan breakfast karne time te bi lage koile toh etu bi pabo kene ase. Bhitor laga features toh aro tahan kha loa te ki rakhi ase, aro aji kun ki kuribole ase, aro kinka toh kun jaga te ase, apni khan ke bhal para janai dibole. Aro Chai Sutta Bar laga speciality aro tahan la main ki ase cha la bhitor te bi, etu bi jani kene apni khan mohan janai dibo. Mohan olop bhitor te ahina ase aro sa nishina etu tahan la infrastructure bi juntu interiors khan bi banai kena ase aro manu khan bi etia full packed ase opening day te. Aro tahan laga wall designing khan bi saishe koile toh bishi sundur para bi Chai Sutta Bar aro I Love Dimapur koine bi likhi kena banai kena ase. Aro koa nishina aji laga inauguration program te tahan kuntu etu Chai Sutta Bar khulishe, etu te ami khan la well known actor from Nagamese film industry, Boss Meren bi tai ahi kena chief guest kurishe aro ribbon cutting aro inaugurate tu tai kuri dishe koina jani ase. Tai bi tate bohi kena ase aro interact kuri ase owner logote. Ete apni khan sabo paribo, ete tahan la area ase, kuntu counter aro cha laga etu side ase. Aro ete bi sundur para tahan la etu jug khan bi alag alag. Ami bi first time sa ase, misa hoile bi, aro cha bi tahan ete rakhi kena ase. To first ekbar moi bi ete cha rakhi kena thaka toh kinka ase koine taste kuri sabo, aro taste kuri kena apni khan ke bi mohan etu koi dibo. Flavor toh alag ase, ami khan normally ghor te kha nishina nohoi kena etu mati laga cup thaka toh olop mati flavor ahi ase. Flavor te aro vanilla kha type la bi, etu bi flavor ekta di ase. To etu kinka kurine kun banai ase, tai ke bi hudi kene, tai khan para janibo tai khan kinka kurine banai etu ke. Ye kon banate chai iska? Kon banai? Etu cha bana tu kinka kurine, ingredients ki ki apni khan hale ne? सर, इसमें शुगर है, चाय पत्ती है, जो कि चाय सुट्टा बार की प्रीमियम चाय पत्ती है। उसके बाद हमारा मिल्क है और हम इस स्टीम वाली मशीन से चाय बनाते हैं, जो कि बिल्कुल हमारी एक यूनिक चाय है, जो आपको बाहर चाय सुट्टा बार के अलावा कहीं नहीं मिलेगी। चाय सुट्टा बार का जो चाय का टेस्ट है, आपको सिर्फ चाय सुट्टा बार के आउटलेट पे ही मिलेगा। ये टेस्ट आपको बाहर कहीं नहीं मिलेगा। और इसकी एक ख़ास बात यह है कि आप चाय सुट्टा बार के किसी भी आउटलेट में जाएंगे, चाहे वो चेन्नई में हो, चाहे वो जम्मू में हो, चाहे वो नागालैंड में हो, आपको एक ही सेम टेस्ट मिलेगा हर जगह। मुझे एक फ्लेवर इसमें मिला। फ्लेवर में मुझे लगा जैसे मडी तो ऑब्वियसली ये एक कुल्हड़ है जो मिट्टी से बनाएगा वो टेस्ट है, लेकिन वनीला और थोड़ा स्वीटी स्ट्रक्चर में मुझे स्ट्रॉबेरी लगा। ये सच में स्ट्रॉबेरी है या फिर क्या? सर, हमारे पास नौ तरह की चाय हैं। उसमें अदरक है, चॉकलेट है, रोज़ है, इलायची है, पान है, तुलसी है, केसर है और मसाला है। ये हमारे पास है। ये स्ट्रॉबेरी और वनीला नहीं है। आया फ्लेवर? वो चॉकलेट आपने पिया होगा कुछ, तो आपको ऐसा लगा होगा उसमें। और तो आपका इसमें सिर्फ चाय नहीं हो कि और क्या क्या मिलता है इधर? चाय के अलावा हमारे पास हॉट कॉफ़ी है, कोल्ड कॉफ़ी है। जैसे आप चाय पी रहे हैं, आपको चाय पसंद आया, वैसे ही हमारा कोल्ड कॉफ़ी है, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये भी आपको टेस्ट आपको बाहर नहीं मिलेगा। हमारे कोल्ड कॉफ़ी का टेस्ट है, एक बार टेस्ट करेंगे, आपको बहुत पसंद आएगा। और हमारे पास फास्ट फूड में burger, pizza, sandwich, Maggi और अभी हमने मोमोज इंट्रोड्यूस किए हैं और नई नई चीज़ें हैं सारी फास्ट फूड में, जो कि हेल्दी भी है। हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं। जो फास्ट फूड है उसके लिए भी कोई एक्स्ट्रा शेफ रखा है आप लोगों ने? जी सर, हमारे पास सारा टीम है हमारी पूरी, जो अंदर आप देख रहे होंगे, पूरी एक टीम हमारी लगी हुई है। फास्ट फूड के लिए अलग टीम है, चाय के लिए पूरी हमारी एक टीम है, छः से सात लोगों की, वो पूरा मिल के यहाँ पर काम करता है। प्राइस रेट कैसा है, प्राइस? सर, हमारे चाय अभी यहाँ पर स्टार्ट है, 20 रुपये से स्टार्ट होती है चाय। 20 की चाय मिलती है आपको, कॉफ़ी 25 रुपये की मिलती है और कोल्ड कॉफ़ी हमारी स्टार्ट होती है 80 रुपीज़ से, जो कि बहुत रीज़नेबल रेट है इस मार्केट के हिसाब से। Thank you. Koa nishina moi taste kurisile, moi ki toh vanilla aro strawberry lagise, hoilebi toh moi kha toh chocolate ase koise. Toh ekta flavor texture bi cha te ami khan enka dala toh sabo pare, aro taste mukh te dala logot flavor alag ahi ase. Etu loine tahan te bi alag alag flavor te bi pai koise, jenka chocolate te bi ase, nohoile bi cold coffee te bi, etu khan alag alag tahan bishi ase, aro fast food te bi burger, pizza, etu khan bi, sandwich bi tahan serve kuri koise, etu khan bi tahan la team separate. Aro janibo para tu outlet khali Nagaland te tu nohoi kene Kashmir hobi apni laga nohoile bi, jenka Delhi, alag alag states te bi India la bhitor te bi tahan ase. Aro tahan la speciality ki ase koile tu tahan koa ase, tahan la cha nishina taste aro tahan bana la hisab te tu enka alag tahan la franchises chari kene tu kote bi napabo koise. To koa nishina moi bi taste kurise, ekta bhal bi ase, aro apni khan bi ahi kene taste kuribo koine etu hi kobo. Aro ete manu khan sa nishina, ami khan tahan laga kote ki banai koile bi, ete tahan la pura ekta side te toh pura cha laga bana laga ekta counter ase, aro kun banai ase apni sabo pari ase, tai cha laga side pura in charge kurine bohe, aro tai sai koise, aro bitor te chef tahan laga fast food karne bi ase koine janibo parise. Etu loi kene ete boha la jaga bi ase, jenka manu aji bi normally ete bohi kene ase ahine, aro sob pura sundur ekta kotha toh tahan la etu store la bitor te etu Chai Sutta Bar la bitor te "I love Dimapur" koine ami khan bi etu ajikali bishi sai ase, trending cholai ase, tahan bi etu apply kurina ase tahan la bitor te. Aro age te dikha nishina ami khan laga renowned actor from the Nagaland film and industry, Boss Man bi thaki kena aji attend kurishe. To ete ase aji laga etu kote pai koile bi apni khan ke moikhan bahar jai kene bi etu la dikhabo koile toh. Bitor te etu laga address ase DMC Complex, opposite to Gurudwara. Gurudwara la opposite lane kun ami khan SD Jain College ghusala rasta ase, ifale pra ahibo pare shortcut pra bi. Nohoile bi aro ekbar repeat kuri dibo, address tu tahan laga ase DMC Complex, opposite to Gurudwara, Dimapur, Nagaland. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.